Bakunzi ba Egos TV, mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho mudukurikirana muherereye. Claudine Uwingabiye nije ndiko ndabashikiriza ikiganiro c'abana, Teen Time. Nkuko mubibona rero, turi kumwe n'abana bato cane bato, aho tuza kubonera hamwe ingene abana bariko bitegurira gusubira ku mashuri. Reka duhere iburyo bwanje batwidondore, hama tuce tuyaga kimwe ku kindi. Witwa? Irumva Queen Sohaya. Irumva Queen Sohaya. Wowe wari umaze kuza muri Agos TV? Ego, sirimwe kandi ni kenshi. Ni kenshi. Wowe turagukunda rero muri Agos. Nawe witwa? Ingabire Ernika. Ndishimiye gushika ngaha, naye ndahakumbuye. Barahakumbuye. Okay. Sohaya, tubwire wewe ni gute wahora wiga mu kangahe mbega wewe? Mu wa gatatu. Troisième, ubu ugiye? Quatrième. Donc warabitoye. Wavyifashemo gute umenye mw'ishure kumva uzogenda muri quatrième, utazosubira kandi muri troisième? Naranezerewe cane, ndaryoherwa kubona ngiye quatrième, naheruka ndi troisième. Mama wawe yavyifashemwo gute? Mama wawe yakubwiye gute mu gihe yabonye wamenye mw'ishure? Yaranezerewe, arangurira uniforme, arangurira amakaye. Mama wanje arankunda cane. Aragukunda cane. Eh. Yaragufelicise, yumva araguha, arakugura amakaye, akugura ama Cane. uniforme. Okay. Tubwire nawe Henri, Arnika, tubwire nawe ingene vyagenze. Nawe wahora wiga mu wa kangahe? Je nahora niga quatrième, ubuye ngiye cinquième. Bravo, ugiye cinquième? Ufite imyaka ingahe? 9 ans. 9 ans, ukaba ugiye cinquième. Tubwire nawe rero, tubwire ingene kw'ishure wavyitwayemo gute wumvise ko uzogenda cinquième, utazosubira kandi kugenda ngo ushikire muri quatrième. Je nararyohewe, ndaryoherwa, abavyeyi banje bararyoherwa, ebana barangurira byinshi. Papa wawe nawe yararyohewe na mama? Abavyeyi banje bose, mama na papa, bararyohewe, barangurira ragoût, barangurira ico nshaka cose kuko nabitoye, kandi nararyohewe, abavyeyi banje bararyohewe kubera nabitoye, kandi nararyohewe cane. Nawe wararyohewe? Mm. Okay. Zohaya, watubwiye ingene papa, mama wawe yaryohewe cane, mu kuryohererwa yarakuguriye ama uniforme, arakugurira amakaye, sivyo? Ukaba uzotangura cinquième, quatrième? Quatrième. Quatrième, utazosubira kandi muri troisième. Tubwire rero ingene uzovyifatamwo mu gihe uzosanga abandi bigisha bashasha, sivyo? Kuko wahoze troisième, ugiye quatrième, usanga hatari babigisha nyene, sivyo? Uzovyifatamwo gute usanze abagenzi mutari muzinanye? Uvyiteguriye gute wewe? Je ndavyiteguriye neza gutangura ishure rya quatrième, kandi nkaho ntazosangayo mu madamu nari ntarimenyereye, nzomwitwararika neza gushika kw'iherezo rya nyuma mpeza quatrième. N'abandi bagenzi tutazina tuzobazanya amabazo, amazina kugira tumenyane. Munakine no gukina. Tugiye muri ayo. Urumva ntuzobatinya ariko? Oya. Nika, tubwire nawe, kw'ishure uvyiteguriye gute kuzohura n'abigisha bashasha, kuzohura n'abandi bagenzi bashasha, sivyo? Uzovyifatamo gute? Je nzovyifatamo neza kubera abagenzi banje bana nahora ndabakunda cane, kubera sibo nzosangamo muri cinquième, ko nanje ebana nzoryoherwa kubona ngiye cinquième, nkabona abagenzi bashasha, nkabona umadame mushasha, kandi nzoryoherwa vraiment. Uzoguma wiga neza nkuko wiga muri quatrième? Eh. Ba bagenzi mwahora mwigana muri troisième ntuzosubira kubibuka? Oya. Ntuzosubira kubibuka? Nzobibuka kubera twari abagenzi. Gusa urumva nabo bashasha muzosubira kandi mukundane. Bon, uzomenyerana na burundu. Mwahora mukina ibiki n'abo bandi? Twara dukina iby'abana, tugakina mu mahereni. Iby'abana, mama hereni n'ibiki? Numva ni iby'abana, tugira umuzingi, tugakina, tukazunguruka, kandi vyema twaravyitwararitse. Mwaravyitwararitse byo gukina. Okay. Sohaya, nka wewe ugiye cinquième, bon, quatrième plutôt. Ni gute hariho abandi bana mwigana? Yego. Si bose bamenye? Oya, si bose. Okay. None mu gihe we wamenye ukabona abandi bagenzi bawe ntibyagenze neza, abandi bana bitagenze neza batashoboye kugera ngo bunguruzwe bamenye, ni igiki wobahanura ku bwawe? Ni igiki wabonye bahomvye, n'ingene wobahanura ingene bokwitwara? Nobabwira muze muritwara neza, mwumviriza umu maîtresse ariko arexpliqua, hama mukamwumviriza, mu nyuma yaho muzogenda kubitora. Bazoca babitora? Eh. Nawe niko wabigira none, waguma ukurikira umwigisha? Yego. Uca urabitora? Kandi sinaza ndagorana mw'ishuri. Ntiwagorana mw'ishuri we? Oya. Ntuvuga mw'ishuri wewe rero? Oya. Urakana keza. Donc rero bahanuye ko boza barakurikira umwigisha, baze bareke kudérangea mw'ishuri, baze baratekereza, sivyo? Mm. Okay. Yego. Nika wumvise ingene yabwiye abandi bana, yahaye impanuro ingene bokwitwara. Tubwire nawe ingene wohanura abagenzi bawe batashoboye kumenya canke n'abandi bana bitagenze neza kw'ishure ariko bari bashaka kumenya ngo bunguruzwe bagende mu yindi classe. Jewe ndagomba ndababwira uko umwana je nohanura abana batamenye. Jewe nobahanura baze barakurikira mwigisha, hama igihe abajije ikibazo banume bumvirize ikibazo avuze, hama bacishure. Hama jewe ndababwiye, hama bazonume mw'ishure bumvirize ikibazo bavuze, hama bacishure, hama bunguruzwe nk'uko jewe nungururu, baryoherwe nk'uko jewe naryohewe. Bararyohewe cane. Ni urumva nawe ubahanuye ko boza baratekereza nk'uko Sohaya yabitubwiye. None wowe kugira umenye mw'ishure, ninde yagufasha cane nk'imuhira? Kw'ishure umwigisha urumva yagufasha, imuhira naho ushitse ninde yakunda kugufasha cane? Mama wanje iyo agiye ahantu canke ataha kw'ishure ntamusangaho, mukuru wanje yitwa Prince yaca anyigisha, kandi agaheza akanyigisha, hama agaheza nanje kunyigisha, agaca afata ivy'iwiwe kugira nawe azomenye. Nawe nyene mukuru wanje aramenya, agiye septième, agiye afise imyaka 13 ans. Nanje ni vraiment nararyohewe kubera uwo tuvukana wese yaramenye. Mama wacu papa na mama bararyoherwa, baratujana kurya ragout, turagenda aho dushaka hose. Ego, merci beaucoup. Soso, nawe ninde agufasha muhira iyo vyakugoye? Kw'ishure watubwiye nyene mwigisha arakwitaho, sivyo? Nawe ukamukurikirana utadérangea mw'ishure mukaca mumenya. Tubwire nawe kw'ishuri, bon, uvuye kw'ishure ugeze muhira ninde agufasha? Eske abandi bakuru bawe baramenye nawe? Ego. Baramenye. Tubwire rero ngene ushitse mu rugo imuhira ninde agufasha cane ama devoir, ama DAD? Mama kenshi arakunda kumfasha iyo mfise interrogation cyangwa iyo mfise devoir nyinshi. Gusa nkeya ndazikorana, dukeya nkatwikorana, gusa utundi nkadusigaza mama akankoresha, na kenshi mukuru wanje akankoresha. Mukuru wawe? Yitwa Beshu. Yitwa Beshu? Nawe yaramenye none? Ego, agiye onzième. Wow, yarateye ikibazo nawe? Wararyohewe nawe? Nta mwana n'umwe yatemutse iwanyu? Aya. Wow, biraryoshe. Nawe barakuguriye ragout. Sakaya, nawe rero wararyohewe. Umva rero, nawe mama wawe kenshi niwagufasha? Ego. Bakunzi ba Ghost TV, urabona ko abana twarose ngahanye bafise umunezero, bagaragaza umunezero cane ingene bazosubira ku ishure, batazosubira muri rya shure nyene, ariko bamenye, bungurujwe bagiye mu yindi classe. Baryohewe cane, batuyagiye ingene bazokwitwara kubigisha bashasha, abandi bagenzi bashasha, ingene bazokwitwara n'ingene imuhira abavyeyi bakunda kubafasha cane. Abavyeyi vraiment mukomeze abana bacu, bariko bararyoherwa cane. Ego, nkaba nshimiye cane abana bashe kutwitaba. Sohaya, nubwo waje kenshi muri Ghost TV kandi turagunyotewe, turacagukeneye. Sohaya, ndagushimiye cane rero. Sohaya, n'akandi uzogaruke. Nawe ndagushimiye. Ndagushimiye cane. Nawe Nika, wakoze kutuyagira. Naryohewe kubonana nawe atugirisha ikiganiro. N'undi nyene nzogaruka ndyoherwe. Sawa, merci mwese abakunzi ba Ghost TV, mwakoze kubana natwe, naho utaha.